Prezidente Repúblika husu G7+ atu hola parte komisaun hodi realiza Simeira Prémiu Nobel nian iha fulan Agostu tinan oin. Ekipa organizasaun intergovernamentál G7+, kinta ne'e, hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi atualiza atividade sira ne'ebé implementa ona durante tinan 2025. Iha enkontru ne'e, Xefe Estadu husu ba G7+ atu kolabora ho Prezidénsia Repúblika, Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, no Sekretariadu Nobel ne'ebé iha Roma, atu organiza atividade Simeira Prémiu Nobel ne'e. Ami ohin mós konkorda ho Sua Exelénsia Señór Prezidente. Señór Prezidente konvida G7+ para atu bele co-host, ko-organiza, iha fulan Agostu tinan oin mai, kona-ba fórum ida kona-ba Nobel Laureates, laureadu Nobel sira iha Ázia ne'e, sei halo iha Timor-Leste, i Prezidénsia da Repúblika ohin konvida G7+ atu bele hola parte hanesan co-host, servisu hamutuk ho Ministériu Ensinu Superiór Timor-Leste nian, ho Sekretariadu Nobel nian ne'ebé bazeia iha Roma. Portantu, ida-ne'e mak ohin ami ko'alia ho Sua Exelénsia Señór Prezidente da Repúblika, i nia ikus mai nia fó parabéns no agradese G7+ nia servisu ne'ebé ke halo advokasia no diplomasia em termos de lori G7+ nia naran iha mundu internasionál, liuliu ita Timor-Leste. Portantu, ida-ne'e mak ohin Sua Exelénsia Señór Prezidente apresia no servisu, i ha'u mós hakarak atu uza oportunidade ne'e atu apresia no agradese mídia komunikasaun sosiál Timor-Leste nian ne'ebé ajuda mós promove atividades G7+ nian iha mundu rai-klaran. Simeira Prémiu Nobel iha tinan oin ne'e ba kategoria rua, hanesan Prémiu Nobel da Paz no mós Prémiu Nobel Siénsia nian. Prémiu Nobel da Paz nian estabelese husi Alfred Nobel atu rekoñese ema ka organizasaun sira ne'ebé halo ona servisu boot liu ba fraternidade entre nasaun sira no promosaun dame nian. Enkuantu Prémiu Nobel Siénsia nian nu'udar prémiu sira-ne'e rekoñese realizasaun sientífika sira ne'ebé destakadu hodi fó benefísiu ba umanidade. Agostinho da Costa, GMN.